El detalle, yo le diría así, de soda es que es muy cuadrado, muchachos, pero es ese detalle el que nos permite, hasta cierto punto, si le ponemos atención, que lo saquemos siempre bien. Fíjense bien, el soda conecta dos enunciados, por eso dice ahí conector. Ok. El único requisito que tiene el soda es el siguiente. When my first sentence, remember that we need two sentences. Okay. If my first sentence is present, my second sentence after so that it's got to be future. And if it's, okay, future will or won't. If it's not future, then it's got to be can. That's the process. Now, if my first sentence is past, after so that, my sentence will be not exactly past because I can't say past, but with would. Remember that now you know that the would is part of the second conditional, and we use this would or this could when we are talking about hypothetical situations. That is why you need the first and the second conditional as a basis before you start working with these kind of connectors. Because if this second conditional is not really clear in your mind, then it is not very practical, the use of this so that. Well, and so this is the rule. Let me give you an example. Give me the money, and this is a present. Give me the money so that I can buy the groceries. If I say, give me the money, which is a present, so that I can buy the groceries, then you can see I am connecting, and then I will be using can. Observe what I told you here. Present, so that, can. Or maybe, for example, I would say, we are my students. My students are what? Practicing so hard so that they won't have any problems on the exam. Now observe this sentence. If I say my students are practicing so hard so that they won't have any problems on the exam, again, this is a present, look. This is a future. Now let's see them in past. For example, yesterday, I didn't study. Miss, I have a question. Yes, yes. En so that, ¿solo se puede usar con auxiliar? ¿O se puede usar, por ejemplo, un verbo en pasado? Por ejemplo, en vez de poner would o could, podemos poner, por ejemplo, en vez de go, podemos poner went o así. No, tienes que poner would o le pones could. De hecho, ahorita te voy a decir por qué le tienes que poner could o would. Ahí voy. Okay. I didn't study. Wait. Muy bien, déjame nada más, Fátima, darles este ejemplo, precisamente porque lo que quiero es que capten la traducción de aquí, que raras veces me sale. Pero bueno, my GPS, wait, my GPS. So that we wouldn't get lost. Okay. Now this is one. Yesterday, for example, I took my GPS so that we wouldn't get lost. Or maybe, for example, yesterday, Carlos broke the map so that we could find the address easily. Remember that the adverb describes the action, para que pudiéramos encontrar. Muy bien. Chicos, a lo que voy es a esto. Observen la traducción, sobre todo del pasado. Yesterday, I took my GPS so that we wouldn't get lost. And yesterday, Carlos broke the map so that we could find the address easily.
Entonces, ayer yo tomé mi GPS para que no nos perdiéramos. Fíjense la traducción, para que no nos perdiéramos. Ese tiempo para nosotros en español existe. En inglés solo tenemos la manera de expresarlo con we would. Yesterday, Carlos broke the map so that we could find the address easily. Ayer Carlos se trajo el mapa para que pudiéramos encontrar la dirección fácilmente. ¿Listos? ¿Me escuchó todo el mundo? Lo repito. Ayer Carlos se trajo el mapa para que pudiéramos encontrar la dirección fácilmente. Y ayer yo tomé mi GPS para que no nos perdiéramos. Ahora en presente. Give me the money so that I can buy the groceries. Pásame el dinero para que yo pueda comprar el mandado. And my students are practicing so hard so that they won't have any problems on the exam. Y mis alumnos están practicando bien duro para que ellos no tengan ningún problema en el examen. Fíjense cómo el no tenga ningún problema, nosotros lo traducimos en presente y esto se tiene que tirar en futuro. Y aquí, para que no nos perdamos, no me pregunten qué tiempo es en español porque no lo sé, ni se los voy a poder decir. Pero sí sé que en inglés lo usamos con el would porque es algo hipotético. Entonces, tomé mi GPS para que no nos perdiéramos. Ahora sí, Fátima, ¿qué pasó? No era ejemplo. Pero entonces el so that va a ser un para que no, siempre. Así es. Por eso no lo vas a poder llevar para quien me decía, lo puedo poner con un verbo. Si el verbo lleva could, bueno, vamos, primero tienes que ver si el enunciado original está en presente o en pasado. Si está en pasado, el verbo lo puedes poner sí, pero tiene que llevar could o would. Si no lleva ni could ni would, no lo puedes usar. Mejor utiliza, no sé, el although, el that, because, el que quieras, pero el so that definitivamente no. ¿Quedó claro, chicos? Sí, Miss. Ahora, el so that es sencillo siempre y cuando analicemos nosotros y respetemos este cuadro. Si yo no respeto este cuadro, el enunciado de so that jamás me va a salir. Jamás. Siempre va a estar equivocado. Pero si yo me apego a la regla, todos mis enunciados van a estar bien. Así de sencillo. Esto no me lo pueden perder de vista ustedes. De hecho, lo vamos a pasar a la hoja. Ok, muy bien, gracias. Este aquí es give me. Gracias. Give me the money. Ahora sí, dame el dinero. ¿Y por qué es a mí? Porque esto es un román. Por eso no le pongo persona. Porque es de, dame el dinero. ¿Sí? Al contrario, gracias por decirlo. Muy bien. Chicos, dudas, preguntas del SODA. ¿Vamos bien? ¿Seguros? ¿A todo el mundo le va quedando claro? Sí, Miss. Bueno. Entonces, vamos a ver si es cierto. Remember, the first thing that you need to do is to observe. Are the sentences present or past? That's all what you need to decide. So that is where the key is, where the secret is. Okay.
Muy bien, chicos, sé que les voy a complicar la vida con lo que voy a hacer, pero no me importa, en el buen sentido. Les voy a poner los enunciados como suelo ponérselos a los muchachos de quinto. ¿Por qué? Porque cuando yo les doy el enunciado así, no sé por qué, they have a really hard time. Y van y se estrellan en la pared y dicen, es que no lo puedo cambiar al so that. Y claro que sí pueden. Lo que pasa es que yo estoy conectando aquí con un because y este because tiene que eliminarse. Y a lo mejor este want también tiene que eliminarse de tal manera que ustedes trabajen el verbo. ¿Listo? Entonces, así se los voy a dar. Les voy a dar todo el enunciado completo que ustedes van a transferir. Esto le vamos a poner aquí y así se los voy a poner en las instrucciones del examen si os quiere. Rewrite the sentences using so that. Les voy a poner aquí. Make sure you keep the same meaning. Porque eso es lo que quiero, que me mantengan el mismo enunciado, la misma esencia del enunciado, solamente que lo conecten con so that. Entonces, para eso, yo lo que voy a hacer es, les voy a dar un enunciado que a lo mejor está conectado de otra forma y ustedes le van a buscar la cuadratura para que salga a so that. I decided to take the book home because I wanted to read it better. Vamos a ver si quedó claro. Muy bien, chicos, si esto yo lo quiero transferir a so that, dígame a alguien qué le voy a hacer. Yo se lo puse. Ajá. I decided to take the book home so that I could to read it better. Excelente. No se te olvide, Fátima, que el segundo I tiene que ir mayúscula siempre. Sí, se me olvidó. Sí, pero está excelente. Ahí no lo va a dictar Fátima otra vez. Díctamelo, Fátima, por favor. I decided to take the book home so that I could to read it better. Excelente. Si yo no le quiero poner would, ¿qué más le puedo poner, chicos? Could. Could, así es. Si por alguna razón, eso ya es al estilo de ustedes. Si por alguna razón yo no le quiero poner would, pues le pongo could. Y si no le quiero poner could, pues le vuelvo a poner would. El chiste es que de ahí no me puedo salir. Eso es todo. Ahora, ¿por qué le tengo forzosamente, dice la teacher, que poner would o could? Porque mi enunciado original es pasado. Si mi enunciado original no fuera pasado, ok, entonces le puedo poner can o will. But in this particular case, I must use would or could because my original sentence is past. So whether I like it or not, I must respect the rule. As simple as that. Got it? Yes, miss. Ok, vamos bien, chicos, ¿eh? Felicítese a sí mismo quien esto le está quedando claro. Felicítese, porque va a ser muy buen quinto. Y cuando ya lo aprenda en la escritura, más bien cuando ya lo aplique en la escritura, le van a dar unas apantalladas al maestro de quinto que se va a ir de espaldas. Pero no le digan quién fue la teacher en cuarto. Bueno, ok. Then, let me see. One more. One more. Okay, yes. Okay. Don't get scared. Don't get panicked, even if you see the sentence is very long.
Remember, you need to extract the essence. Because my parents are coming to visit me tomorrow, I need to clean up my room. I want them to find it beautiful. Obviously, it is the apartment. So, or the room. I put my apartment, let's say, my apartment. Okay, I want them to find it beautifully. Okay, let me give you 1 minute and I want to hear ideas because my parents are coming to visit me tomorrow. I need to clean up my apartment because I want them to find it beautifully. Any idea? I think I need to clean up my apartment, and so that I can make do everything. Maybe. Sounds good. Any different idea? My parents need to visit me tomorrow, so that I need to clean up apartment. So that I need to clean up. No. No, we need a different version. My parents are coming to visit me tomorrow, so that I will need to clean up my apartment. Well, So, maybe. so that I want. Oh, no, but then you can connect the sentences using so that twice. No, probably, if you like, ignore this sentence. That might be an idea. You can probably ignore this sentence and you can simply focus on this. I need to This- clean up my It could apartment be, so that I will want them to find it beauty. Or simply so that my parents can find it beautiful. Okay. That would be, I need to clean up my apartment so that my parents can find it beautiful. Okay, that might be one idea. Yes, somebody was going to say something else. También se puede ignorar la última, ¿no? A ver, El so that quede entre el tomorrow y el I need. dime el enunciado. My parents are coming to visit me tomorrow, so that I will need to clean up my apartment. Y ignoramos la última. No, eso es para otro tipo de enunciado que luego lo vamos. Eso que me acabas de decir se conecta en inglés con algo que se llama así, so as to. Pero es otra cosa. No, acuérdate que el so that te va a marcar lo que viene como consecuencia de algo más. Si tú me dijeras, mis papás vienen a casa para que yo esté mejor, bueno, ahí sí. Pero mis papás vienen a casa para que yo limpie, no. El so as to también lo vamos a ver, pero no ahorita, no hoy. Podría ser, I need to clean up my apartment so that my parents find it beautiful. Claro, así es como debe de quedar. También la versión de Víctor está muy bien en el chat. I need to clean up my apartment so that my parents will come to visit me tomorrow. Sí, también está bien. Ese es el tipo de enunciado que necesitamos hacer con so that. ¿Estos? Bueno, ok. Then, let us have a mini exercise. Vamos a hacer todos juntos un ejercicio precisamente de so that. ¿Listo? Este lo vamos a hacer en individual.
Chicos, ¿todo el mundo sabe lo que es el verbo queue? Este verbo que está aquí. Queue is when you stand in line, when you get in line because you want to do or to buy something. So this is stand in line. Yes. Miss, ¿se lo enviamos por el chat o cómo? Ah, muy bien. Sí, yo creo que sí. Vamos a analizarlas y las vamos a tratar de conectar, ya sabes, con so that. Yo era precioso. Diego, no está. Baile su. Llegó tu bro. No resulta, Juan. Ya lo está comiendo, ¿eh? La orilla. I'm sorry. Muy bien, Fátima. El can con el want no puede ir junto. Entonces tienes que eliminar el want y el to, obviamente. Después del would no puede ir to. Muy bien, chicos. Ahí están entonces los 4 ejemplos para quien los quiera empezar. Que tenemos 5 minutitos y los podamos revisar. Alexis considera que el must es presente, así que el could no te puede quedar. Excelente, María. Muy bien, Fátima. Y eso entonces sería will. Claro, ¿O no? porque Alexis siempre el must considera lo presente. Sí. Ok, Miss, gracias.
No, Robert, le tienes que quitar el in that way para que puedas poner el so that. Yeah, I think it's that, but I don't know. Muy bien, Fátima. Mhm. Robert, trust your instinct. That's all what I can say. Trust your instinct. Okay. If when you are doing the sentence, when you're writing the sentence, you feel that something doesn't go, follow your instinct. Believe me, is your inner, is your how can I say? Is your intuition, which is working. So Perfect, listen Thanks. to her. Ujú. Muy bien, Jorge, nada más que después del would no puede ir to. Es lo único. Ah, y tienes que considerar que el must es presente, sí es cierto. En cambio, por ejemplo, el de him está muy bien. Nada más que him después del will no va to. Es lo único. Sí, María, claro que sí. That I want us. No, después del will, Fátima, no puede ir el los. Es el want y ponlo con el verbo. Have an accident. Sí, Jorge, ahora sí. You won't have an accident. Correcto, Diego. Teacher, ¿ese have se puede cambiar por un get? Sí, ¿por qué no? Ok. But I would choose a present. Correcto, Jorge. Sí, está bien. Creo que me brinqué algunos. El de María sí dije que estaba bien. Sí. Y that we want to. El de Roberto de Q ya está bien. Y el de Jime Moreno ya sabe que después del will hay que quitarle el to. Ok, so that we won't have an accident. Correcto, Diego. So a person has we choose a present for mom. Correcto, Jorge. Más to the Andres, so that I will go with you. Muy bien, Alexis, and so that I will choose a present. Muy bien, pero considera, Alexis, que la B es pasado. I ask. Entonces, eso sería I would. We need to buy the tickets in advance so that we won't queue. Correcto. La C sí está bien. I won't have any problem. Sí, sí está bien, José Eduardo. Correcto. Sí, Amanda, muy bien. Correctísimo. Sí, chicos, vamos bien. Muy bien. No reviso ninguna más. ¿Estamos listos? Porque les voy a decir algo.